Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 2 tarík August 2025, cónibaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Rohingya ókkol Indiyat bekanuni góille dé né refugee yíanor fáisala goríbar hotá soillé Supreme Courtot. Hátiyaror dalal ókkolore Amerikar pabondittí wafes loiyé dé yíanot naraz zahér goijjé UN e. Bormar vuthor intezamore eteraz goijjé ASEAN e. 24 gónta no bon goríbolla edde gór gór góli talac gorár ainore goijjé batil. Sinar keriya fóuj 25 zon tulí ainné dé háwai jaáñs ekkán foóñiccé Remri diyat. Hóboror tofsil. Indiyat bekanuni góille dé Rohingya ókkol edde Bangladecóitta ókkolore tuwai decótti niyalai dibar forman ekkán gelle 31 tarík Julai 2025ot Indiyar Supreme Courtot pec goijjé. Rohingya ókkolor babote mamela ókkol foóilla fáisala gorí Union of Indiar bodol Indiyar Supreme Courte apilor dorhás ókkolore tin dái banaiyé. Zere Union of Indiaye pec goijjé dé ere Indiaye refugeer babote Geneva Conventionot dostokot no gore buli hoiyé. Apilor dorhás goijjé dé tin dáiyor bútotti foóilla hissá Rohingya ókkolor babote goijjé dé apilor dorhás ókkol ziínor uore adalot sáb ókkol óiye dé Suryakant, Dipender Datta edde N Kotiswar Singhe dorhásor sairgán sowalor uore báfi zaibálla hókum diyé. Sowal iín óiye dé Rohingya ókkolore refugee hísafe elan goríbar asé né nái, endilla óile refugeer hókotti ki sohulot ókkol feida óibo. Ar Rohingya ókkol bekanuni góille dé óile Indiyar hókumot edde elakar hókumot ókkolotti Rohingya iínore decótti niyalaibar zimma asé né nái. Zodi Rohingya ókkol bekanuni góille dé óile honó corot sára dóri bon gorí rakí faribó né nofaribó ar zamanot loi eri dibar hók asé né nái. Ar refugee kemp ókkolot hajothána, háibar sáf faní, taalim óite buniyadi sohulot diyé né? Ei mamela ókkolor uore adaloti karwait sowal juwab ókkol óiye. Supreme Courtor advocate Kanu Agarwal zibá Union of Indiar torfótti házir óiye íbaye juwab diyé dé ere bidecóitta ókkolor babote ain kanunor maáni tuillé dé iín ekdilla hoi foóilla Rohingyar mamela tulíbolla mocwara diyé. Ziínor babote foriyadi adalot ókkol SC bars bail on deposit promisesor ahérit fáisala hunaibó buli Justice Suryakante hoiyé. Fáisala goríbo dé ere Rohingya ókkol Indiyat tákibar hók tákile ítarare toslim gorá foribó, zodi endilla noóile ítarare decótti niyalai diya zaibó buli hoiyé. Decótti niyalai donor babote foriyadi Rohingya ókkolor torfótti bicí sinta gorá za dé osol wajá óiye buli hoi pec goijjé. Ei mamlat Chief Justice Tushar Mehtaye decótti niyalai don ain kanun loi borabor buli hoiyé dé yián Justice Kante buzái diyé. Yián óiye dé Law Beator report. Military Councilor fóuj ókkololla laráir hátiyar ókkol, saman ókkol kini dedde hátiyaror dalal ókkolor uore Amerikaye pabondittí azad goijjé dé yiánot Bormar babote UN or torfótti hás numainda Tom Andrews e muzammot goijjé. Hátiyari dalal U Sitai Aung, U Aung Hlaing U edde U Johnson Aung Thong edde ítarar kompani ókkolor uore pabondi lagaiyé dé inti azad goijjé dé yián Amerikar mali wazarati elan goijjé dé. Kompani inor bútore MCM kompani dayor Myanmar Chemical and Machinery Company, Suntech kompani dayor Suntech Technologies kompani edde Fansga kompani yó camil asé. Endilla fáisala goijjé dé yián somki uré dé mamela buli yó hoiyé dé endilla military dayor hátot hátiyar ókkol no foóñse fán pabondi lagaibar dec bidece mili kucíc goré dé inor uore hárkat yián bicí ahama ficcá za dé kodom ekkán buli yó hoiyé. U Sitai Aunge Ukraine edde oinno fuk Europor dec ókkolottí hátiyar ókkol military council olla kine de buli Bormalla hás rai doiya council SAC edde Justice for Myanmar ye zahir goijjé. Fabondir listottí alok goijjé dé kompani ókkol militari dhaiyór loráir anjam diya ókkolot cámil ói taaluk asé dé yián Tom Andrews e fakka gorí hoiyé. Foóila fabondi lagaiyé dé ínor zoriya 2023ottí 2024 fán militariye hátiyar fa cótkara 30 loti fori giyé goi dé dheta ókkol mozin fabondir bicí asór óiye dé yián sabit óiye. Ehón fabondi wafes loiyé dé yián bicí ammuk óde mamela buliyó Tom Andrews e hoiyé. Yián óiye dé DVB riport. Militari dhaiyór nokoli vuthor intizamor uore ASEAN e hárasira gorí eteraz goijjé, ziyánot Burma Campaign for UK cámil samaji tonzim 240 hañsahañsiye istekbal goijjé dé yián edde yián osolot buniyad ói age boríbar ahám hái buli miliyene elan goijjé. Aiyédde Oktobarot goríbou dé ASEAN ijlasor age aró hárasira amol gorá ókkolor ummid gorér buliyó zahér goijjé. Ín baade militari dhaiyór nokoli vuthólla himayot gorá bekkún tíya goráibolla ASEANor torfottí maincé zone zane fán eteraz goríbolla barbar mutaliba goijjé dé endilla namor waste vuthor uore ASEANor hárasira eteraz goráre bicí gór gorí ót goijjé buli hoiyé. NUG hókumot loi taaluk raké dé thimó decoré ASEAN membar dec hísafe kobul nogoríbolla militari dhaiyé inkar goijjé dé yiáno ASEAN e batil goijjé dé yiánor uore tonzim 240 ye istekbal goijjé. Yián óiye dé DVB riport. Decóttar azadi edde hifazotire difa goré dé kanunor bútotti ain 5, 7 edde 8 mazé cámil asé dé nafis gorá ókkolore tíya gorái raikké hoi militari lidar senior jeneral Min Aung Hlaing e elan goijjé. Ain ínore jomhuri hókumotor woktot president U Htin Kyaw ye 2017 Maricot dostokot gorí niyalai dil dé. Tíya gorái raikké dé ain 5 mozin awamor azadi ar hifazotir háni nofán difa gorá foribó. Manúic ekzonor gór, harail, kuthá, gíra, uranor bútore góli, talac gorí kobza gorá yáto honó ekzonore tuwai dóra endilla óile ei mohólla farar zimmadar ar zimma loiya ar 10 góror zimmadar honó ekzon cámil homos kom duizonor gobá lagibó. Honó ekzonor górot, gírat, uranot gobá sára góli awamor háni ofán ain 5ore tíya gorái raikké dé. Ain 7ot soledde ain kanun mozin ijazot asé dé mamela baade adalotor ijazot sára honó ekzonore 24 góndhar baade bon gorí rakí nofaribó, ehón ain íbayó tíya gorái féillé. Ain 8 mazé ain kanun mozin ijazotor hókum, ijazot yáto warrant sára ók, decór president yáto hókumotor dhaiyór ijazot sára ók, decóitta ekzonor gór, harail, kuthá, gíra, uranor bútore tuwon, dóron, kobza goron ín nogorá foribó. Decóitta ekzonor uore perecani óde insani izzotor háni óde endilla fisali dóron, jasusi goron mana goijjé. Ín baade telefonor hotá ókkol mazottí hunon, honó torika loi perecani goron, telefon operetorottí hóbor ókkol lon, hóbor niyalai don mana goijjé dé endilla ciri, parsel ar beg ókkol kúli son, kobza gorí felon, borbad gorí felon, ínoreyó mana goijjé. Lekin ehón awamore hifazot goréde ain ín bekkún tíya gorái féillé dé etolla fún loi hotá hoóde ín rastagárot uddúa nizor hifazotore jasusi gorí faribóu dé endilla nizor ciri, parsel, beg ókkol uddúa kúli saibóu ar honó warrant sára manúic ókkol dóri félai faribóu. Ín Bormát ar mottá parliament bañdíbar age foijjonto tákibou. Yián óilde BBC r riport. Sinar kereya fouj 25 zon tuli ainné dé háwai jaáñs ekkán ei bosórot Remri diyat foóñiccé. Zordar larái solé dé laráir elakar mazé militari ín foóñson Bormar bútore Sinar hoddúr bolbola asé dé yíanor nokcá ekkán ar elamot ekkán óiye. Bormat 2021ot hókumot kobza gorí baade lóti Sina decór ahám dhákor dec boinné Bormar dimokresi kucíc gorár bodolar fúañti adomabazi ókkol edde seder beder dorbodor wakiya ókkol ódde woktót fossímor dec ókkol bicí cáiye muk firai féille. E woktót feida óiye de háli zagat Sina góli furon gorí Sinar nizor intizam ókkol age borái faribálla militari kaunsil loi baade yó hátiyar dóri inkilab gorédde dhái ókkol loi uddá mili amol gorát asé. Bormat Sinar mufad ókkol bicí asé, zere 2100 kilomitar lamba címat cánti, fossímor mulluk ókkolor bolbola hótom gora cámil, 2500 kilomitar lamba tel edde kuduroti gesor faik ore hifazot gora yó cámil asé. Yián óilde DMG riport.